Chicos y chicas de YouTube, hoy vamos a hacer aquí, miren amigos, como pueden ver, estamos haciendo una fogata, pero tengan mucho cuidado porque no se quemen. Así que vamos a contar ahorita historias. Ahorita aquí entre los tres vamos a contar unas historias bien chidas, así que vamos primero con el Beto a ver qué cuenta. A ver Beto, cuéntanos una historia. No, me dice No, tú. El más chiquito, el más grande. No, yo no soy muy chiquito. El Gus es el más grande. Por un año. Ah, tú, el que es el canal de YouTube. Ah. Ándale, pues. Bueno amigos, no se sabe ninguna. una historia de terror, vamos a contar una. Uy, Que cállate. soy yo. No, Oigan no. amigos, ¿qué se escuchó? Se escuchó ti. Oye amigos, bueno amigos, yo les voy a contar una historia de terror, ¿verdad? Más o menos. Esto fue un día que estábamos jugando a las escondidas, ¿te acuerdas, Gus? ¿Cuándo? Estabas escondida que un niño te hizo. Ah, ya. A ver, cuéntala tú mejor. Nah. Cuéntala tú. Tú también, Beto, cuéntala. Yo sí me la sé. A ver, tú cuéntala. Me acuerdo de qué. Cuéntala tú. A ver, ¿a quién le sucedió? A los tres, al Carol también. Ay, que hablé el Carol. Ya se va. ¿Ya se fue también? Ya. ¿Por qué? Llegó su... Bueno, pues, yo lo cuento. Tú cuéntalo, espérate. Bueno, yo les voy a contar. Acabamos de jugar fútbol. Y pues, como nosotros teníamos de costumbre jugar a las escondidas, pues estábamos jugando y ya primero iniciamos como en la tarde noche, que se veía todavía el solecito acá bien. Ya se veía así como un atardecer bien, que te gusta así que Bien bonito, un atardecer. un atardecer muy bonito. Y pues ya empezamos a jugar. Que por cierto nos íbamos a rodear, que eso no se permite, amigos, sin trampas, ¿eh? Nosotros siempre traíamos al Beto acá como buscándonos siempre. Y el Mario. Sí. Y No, pues, tú no. allá, justamente por el pasto, mira, allá, ¿señala? ¿Se alcanza a ver? Allá no se alcanza. Bueno, ¿Por allá? Por allá, que es el caso, ¿verdad, amigos? Estaban escondiendo y ya se está apagando la fogata. Entonces, ¿estás contando? Así, ya, déjala que se apague. Tengo que hacer muy bien las cosas, amigos, así que si van a ver su canal, hágalo muy bien, así que, pues bueno, se fue a esconder el bus acá allá en el pasto, porque a él siempre le va el izamiento, y pues allá estaba ahí escondido, y Careto sale todo asustado casi para hacerse del baño, ¿te acuerdas? ¿Qué se hizo? Que salió, no manches, güey, ¿qué? Allá escuché un niño que me hizo. Ay, pasó. Sí. ¿Pasó cómo? ¿Cómo pasó? Haz de cuenta. Esta era. Y esta era la cancha y como que acuérdate que el Carol dijo, mira, Sí. allá hay alguien. Sí. Y pues allá pasó. Hola. Ay, la blanca, ya me había asustado. Es la blanca. Sí. Ay, amigos, pensé que era. Ay, no, ya me asusté. Es que vi algo blanco y dije otra vez el niño, ya viene a estar dando lata. Ya. Y pues esa fue la historia, así que ahorita le va a tocar a Gus contar una. Ah, no, yo no me sé ninguna. El Beto, Ni yo. el Beto sí, tú nos contabas muchas, Beto. ¿Cuáles? A De ver. tu abuelita. ¿No que dijiste que un día estaban con tu No, abuelita dormido? A ver, cuéntala. A ver. Sí, no le hace que no se vea, no le hace que no se vea. O así, pues, así. A ver, cuéntala. Tú, Beto, no vas a salir, yo voy a salir. ¿No? Es que le da vergüenza a ese niño. Es que somos también en peligro de extinción. Beto, ¿verdad que tú puedes bailar para que eso? Beto, que tú puedes grabar para que eso. Grabar o bailar para que Bailar para que eso. Se haga prenda, más- no. Prenda. Ay, casi me... Beto, mira. Esto está así, mira. Y ahorita me quemo. Y lo primero que te diga tu mamá. Lo apagaste. Allá. pasto. Allá. Prende. Ay, amigos, no van a acercar demasiado porque. ¿Qué? Miren, amigos, allá va llegando. Sepa. No sé, la verdad. Bueno, amigos, aquí como lograron ver, después de que lo había apagado, lo volví a lograr prender. Así que. Mientras compraron el video, hice la... Ahorita nos vemos porque vamos a ir por Ah, madera, no así manches, que está bien. Vamos a esperarnos. Así que... Bueno, amigos, aquí como ven, ya vamos a recoger aquí madera, miren. Ahí es donde. A ver, Gus, señala dónde. No se ve.
¿No? Bueno, por allá, todo eso eso. que ven es pasto y allá se escondía. Ah, sí, había muchas Así que pulgas. cuando vayan a recoger cosas, amigos, claro que sí. Nosotros llevamos años aquí. Ya apenas voy a cumplir 7 años. El vato llegó desde que llegó Cristo. Agarren mucha. Bueno, amigos, como ven, ya nos desesperamos y mejor decidimos llevando todas las tablas. ¿No? Nah, ya se apagó, mira. Bueno, ahorita lo logramos prender, así que ahorita nos vemos, amigos. Bueno, amigos, como pueden ver, ya prendimos la fogata bien, amigos. Yo ando acá bien a gusto, miren. Ahorita a ver si ahorita estaría chido, ¿no? Tener ¿Qué? Bombones. bombones, pero como somos pobres, pues, modos, miren, amigos. Nos gana la Miren, pobreza. amigos, acá, si pueden voltear, miren, allí hacen una fogata porque allí es tiempo de frío, miren, y más voltean para arriba y Se queden a gusto volteando para arriba, que no se ve nada. con los cables viéndolos. Uy, hermosa vida. Mira, ahí están manotas. Pues manotas, amigos, así que eso no lo podemos grabar. Bueno, amigos, como ahorita nos vemos porque otra vez se va a volver a apagar y nos cuesta mucho trabajo, así que ahorita nos vemos.